Martua ma akkana ubbege hatani debata jalan oppiopsa. Amen. Huria nani haholongan ni Tuhata Yesus Kristus, hatani debata, na gabe barita na uli di hita, Rom bidusada, ayat 10 saha rodi ayat 17, songonom ma didok disi, ay dang na huhailahon barita na uli ay haguguon ni debata doi paluahon nasa na porsea, halak jahudi jumolo, dungi doho do halak gurik. Ay di papatar do disi hatigoran ni debata, nasian haporsiaon tu haporsiaon, hobbar tu natar surat hian, na mangulu do partigori hinorhon ni haporsion na, olak ni do sahatna. Huria na ni haholongan ni Tuhata Yesus Kristus, ganupita nunga di palua debata sian parhatubanan ni dosa, asagabe halak na bonar. Hatuban ni dosa hian, di pay baru gabe halak na bonar. Holanon, taingot, dang boy sikop habonaratay tapakilalahon, molo so tahanguluhon, di ngulutta siganupari. Halak nang bonar, ikod do mangulu di bagasan habonaran. Jalasongon halak nang dipalua siya dosa, ngulutta sa sitong na, ikod do ngulu na torus marsitorus so marsangga-sangga. Marhamubaon lam uli, lam ture, lam bonar di jolo ni Tuhani. Olo di pay baru Tuhani, ganupari, ganuptiki. Nang naong dilihod debata tu hita haluaw siya dosa, nang naong di pabonar debata ngulutta, dang gabeboy hita hot bonar, molo so mangulu hita di bagasan habonaran. Dang boy dohonotta, nga di palua beao siya dosa, nga bonar bengulukku, alay dakyata patuduhon, songon halak, nang bonar hita di ngulutta si ganupari. Boni ni habonarani, nung nga adong didirita ganup. Ulotta, bohado sa tubo boni Jala lam marbungaran di rohatta. Jala gabei dalan ningulutta. Di palua siya dosa, asa gabe hatoban ni habonarak kita, di sude pargulmiton ni ngulutta. Jala ganupita sa sitong na, say si hol do rohatta, asa hot bonar somubaw ngulutta di jolo ni Tuhani. Asagabe si hutto Yesus Kristus natutuhita, na marhamonangan di bagasa Yesus Kristus ganuptiki. Nuay, buhado bahenotta, asagabe si hutto Tuhan Yesus Kristus natutuhita, gabe si hutto Tuhan Yesus Kristus na marhamonangan di ganuptiki. Tutu, say tau jiro di ngulutta, asaho sa tiya hita bonar mangoloy Tuhani. Alay di sada-sada tiki, boy do gabi galehita, laus mulak madabu, mangulu tu bagasad dosa. Sa taingok ma, nagali do hajol motta, terbatas do haguguotta, dakyatu kita satia bonar mangoloy Tuhani, saliling mangulu hita, mangasahon hajol motta sabing. Aidang tarlakahok kita salaka nature, mangasahon gugut sabing. Dang tu gugut na terbatasi, patupahon na tama di jolo ni Tuhani, mangasahon hadiriyota nang merdusay. Say nahurang siko do hasitong atta, jala say murado hita madabu, tubagasad dosay. Jadi buharo bahenotta, asagabe si hutto Yesus Kristus natutuhita, na ho somuba-uba nang pesipataro logoniari, sipataro rodoniari, alay ho tugu haporsyotay di jolo ni Tuhani, mangoloy tuhatay. Arong dodongan sa daina, madok songonon. Ngaringga si bamarminggu,
ringgas majahabibel ganu pare, ringgas mabege jamita di YouTube ganu pare. Alay setong do muragale, mura madele, mura marsak, mura marungutungut, mura holsoan, mura madabutu bagasad dosay. Ay tung songod dia do bahenon, asa gabe pirto di mangoloy Tuhani. Asa say taingot matotong, dangalani hagogo otta, dangalani hamalo otta, dangalani haburjota, alai alani hagogoon ni Tuhani do, gabetuk hita satia di Tuhani. Nasian hapor seaon tu hapor seaon, asa manangaha petaula, tabahet tuhattay di jolo, maporus, mangusade mahita tu tuhattay, unang tapajolo diritta doho gogota. Alay siyan nasa ngulutta, say tapasaha mangulutta tutusi tutu di Tuhani. Jala tatangi iba na marhiti hatana ganuptikki. Laos taula hok katana, di sude ngulutta ganuptikki. Halak nong malua, mangolu di bagasan, haluaon na siya Tuhan Yesus Kristus. Mangolu di bagasa kabonaran. Habonaran na paluahon, ima hata ni Tuhani. Asarak kita bina mangulu di bagasa dirita. Alay talos Tuhani mian mangulu di bagasa rohata. Marhite tod di porbadia. Asa dia gogo pehita, dang tu gogo ni tangata maniyo Tuhani. Sana boymu bado rohata. Terbatas doha gogo otta. Alani isay tapasaha manguluta, ditiop Tuhani di sudelaka do pargulmiton ni ngulutta. Ibana mata loas di jolotta. Laho madalani ngulutta di portibion. Laos tayhut tom maybana. Mardalan di dalan na natigor. Buasa dang sa tolap pita satia. Buasa say mubauba rohata mangolo itu hatay. Buasa say juk talu hita mangihutot tu hatay. Naupait na ringgas beru hita marminggu. Alay setong ringgas hita mangulahon na kaulan najat, na so di halamohon ni rohan ni Tuhani. Juk mardua rupa hita di ngulutta di portibion. Say taripu boy tatabunihon ni di jolo ni Tuhatay. Buasa say mubauba haparsiota mangoloy Tuhatay. Alata pangasahod dirita. Pikirata, lomoni rohata, hot mangulu di bagasan hajol mota na burki. Ngadipay baru, alay dangolo marngulu na baru. Saliling hajol mota tapangasahod diha Kristenota, mangihutot Tuhan Yesus Kristus, say natalu dohita. Say na mauba-uba doha parsyota. Say na mose dohita mangoloy Tuhani. Mardua rupa, asing di roha, asing di hata, asing di pabahenan, asing uju di gereja, asing nang ujudung ruar siya gereja. Huria nani haholongan ni Tuhata Yesus Kristus, asa juju na mangolu maturpukon tuhita ganut marsada-sada. Barita nauli ni Tuhan Yesus Kristus, napay baruhon ngolu ni Apostol Paulus, gabe si huton Yesus Kristus na tutu si tutu, di sudetik ki somar diaibar, somar sangga-sangga, dan gabi muba ujuroha maolon, dan gabi lupa ujuroha kasilas niroha, alay hot sa muba-uba, mangoloy Tuhani. Apostol Paulus, silele si huton Yesus Kristus yan, gabi di paibaru marhite barita na uli ni Tuhan Yesus Kristus, gabe si huton Yesus Kristus na tutu. Apostol Paulus naso tumada Tuhan Yesus Kristus yan, di paibaru, gabe tumada Yesus Kristus doho tutu si tutu. Apostol Paulus na manulak barita na uli ni Tuhan Yesus Kristus yan, gabe sada halak parbarita na uli na balga si tutu, nasay masihol asa tung lamsar rarat barita na uli ni Tuhan Yesus Kristus, tuliat portibion. Na makilala, na marutang doibana moloso di baritahon, barita na uli ni Tuhan Yesus Kristus. Apostol Paulus,
Sahalak perjahatian, di pai baru Tuhan Yesus Kristus gabe malua, jala marngolu nai baru di bagasan habonaran. Hagogoon dohot huaso ni debata, marhite barita nauli naung di jalo jala dihangluhon Apostol Paulus, na paubahon ngoluna, siyan na somarargahian, gabi arga di jolo ni Tuhani. Masay si hol rohana, mabagihon, mabaritahon, silehon-lehon partodion nang dipakilalahon Apostol Paulus, laho patuguhon rohani aka, ruas di huta Rom, naung gabi si huto Jesus Kristus, nang tuhita sa luhuna, nang targoar si huto Tuhan Yesus Kristus. Ima songon na nidokna diturpuk sadarion. Aidang huhailahon barita naulii. Ay hagogoon ni dibatadoi paluahon na sa naporsea. Halak jahuri jumolo dungidohot do halak gorik. Adi papatar do disi hati goran ni dibata nasian haporsiaw tu haporsiaon. Hobar tu natar suratian. Na mangolu do partigori hinorhon ni haporsiaon na. Asadangala ni hagogo otta, dangala ni hamalo otta, dangala ni haburjota. Alai, ala ni ngolu na marhapor siyaw tutuhanido. Gabi di patola pita bonar, satia mangoloy Tuhani. Ikom mangusad de dohita di bagasat Tuhani, laos taloas Tuhani mangula di bagasat dirita, ido na patuk jalan na patolapok kita gabi tu margogo. Satia mangoloy Tuhani. Jalatai ingot ma, puteta na utibo, prestasi na utibo, pasu-pasu na utibo na sasitong na dingolutta di portibion, ima molo say di patuk Tuhani hita, mangoluhot bonar di jolona. So mubauba di jolona, ido tua na sasitong na. Sa ima talujungi, sa ima talului, di bagasan haporsyaon di Tuhani. Jalaido sa sitong na, jojo ningolutta di portibion. Asa mangolu hita, gabi hatoban habonaran di portibion. Sonari na gabi soal, ngataula hobbe halotay, marhite na gabi hatoban habonarak kita dingolutta di portibion. Tutu, dangarok kiton, naboy sikop. Holanon, ditikki na arongod do perihita, pay mamangolu hita, marsitutu mahita siyan nasarohatta, makaporsyay Tuhani, mangulu di bagasak kabonaran na. Tutu, di serseratik kiboyro hita, tarsor madabu tu bagasad dusay. Alay sa tumibu mahita mulak bonar, mangoloy tu hattay. Tatiru ma Apostol Paulus, sahali di joput Tuhani ibana gabe si hutot Tuhan Yesus Kristus. Ho satia bonardo ibana mangoloy Tuhani. Mangulu di bagasak katana. Jala dipakilalahon tutus tutu. Hatai marhuaso. Jala marhagogoon. Dingoluna. Asa mangulu mahita di bagasak katay. Aido hagogoon debata. Jala ido hagogoon niya kanaporsea. Di debata. Asasian hatai, gabi tubuh hapersiaw na mangulu, na mangalehon huaso dohot gogo, tuganup na makangoluhosa, hatai do mangalehon gogo, tuhita laho manaluhon tahin sibolis pangago, hatai do na mangalehon bisuk, dohot patas ni roha tuhita, gabi tolap pita manodo, uhut mardala di bagasak kabonaran ni Tuhani. Hataido, napay baruhon ngulutta. Naso sa tiya hiyan, gabi sa tiya. Asamolo na kita ho sumubauba bonar di jolo ni Tuhani. Ho togu marhaporsyaw di Tuhani. Say mapurus mahita, tu Tuhani di sude ngulutta. Pinataula. Tabahem matuhatay di jolutta. Unang tapajolo dirita do gugutta. Alay talos matuhani, mangula marhite dirita. Marhite
nauduk hita di bagas sakatana. Isarana molo didok dihatai, unang baloson najat aloni najat, taulahom may, jala tahanguluhon, mardonga biar di bagasat Tuhani. Tapasahat dirita tu Tuhani. Asa deleho di hita huaso dohuk gogo, jala tolap pita mangulahon, jala hot bonar hita di jolun Tuhani. Jala di sude pardalanan ni ngolutta, saita toru madalan ni Tuhani, habonaran ni Tuhani. Dang say murai taulahon, ale molo olo hita mangasahon huaso do tagugon ni Tuhani, marhiti na mangolu hita di bagas sakatana, say na patolapon na do hita, mangulahosa. Nuaing, naik kita gabi siutot Tuhan Yesus Kristus na marhamonangan, mangulu mahita di bagas sakatai ganuptik ki ganupari. Tabay mahatai gabi ojahan di ngolutta, sulu-sulu di dalan na hulom, jala tukot di dalan na ladit. Ganuptik ki, saya tasukut tuhatai dia dona patut, si patu pota di sude pargulmiton di ngolutta. Unang sa tapadolo dirita gugota. Alay tabahem matuhatay di jolotta. Asaibana manguluhok kita. Diahana tapi kiri, ahana nang tahatahon, jala ahana nang taulahon. Di sude partikian na tagulus. Naik kita marhamu baon, asalam uli lam ture, di jolo ni Tuhani, mangulu mahita di bagas sakatana. Marguru mahita tutuhatay ganuptik ganupari. Tajahama otik, alay sa tutu mahita mangulahon, jala mangolu hita di bagas sakatay, tapatupa may ganupari ganuptiki. Sa tajahama hatay laho paubahor rohatta, asalam uli, lam ture, lam ibaru, jala lam tang hapor syotta, di jolo ni Tuhani. Sa taingok mangalehon, mangan asa totong busur partodiyotay marhite hata ni Tuhani. Asa hipasi jala margogo manaluhong musu jala say monang di bagasat Tuhani. Asa say tajahay mahatay ganuptikki di bagasan bulus ni rohana serep mardongat totod di purbadia. Say na dipataw rohita jala dipatolak madala ni ngolutta di bagasa kabonaran ni Tuhani. Jala taingot, unang tapangasahop pikirata, laho mga tusi, dohot mangulahok katay. Say taula may siyan hapor siyaon, tu hapor siyaon. Laos gabi hatay, gabi mual ni habonarata, di sude pargulmiton ni ngulutta. Aguguota, dang siyan manangahape, nadi parnapuna urtibion. Hatuota dang siyan manangahape hatiboon na siyan portibion. Las nirohata dang siyan manangahape nadi para di portibion. Alay haguguota hatuota las nirohata ima molo-olo hita mabege mameop dohok makanguluhon hata ni Tuhani di sude pargulmiton ni ngolutta somar sangga-sangga. Say martua rohalak na ubege na upeop doho na mangulahok kata ni debata. Amin.